tere! Käesolevas videos räägime sirpide hooldusest. Enne kui liigume sirpide teritamise juurde, vaatame milliseid sirpe meil üldse pakkuda on. Hammastega Jaapani sirbid. Kompaktsed, käepärased sakilise teraga sirbid, mis sobivad ideaalselt salati, köögiviljade ja ürtide koristamiseks. Roostevaba Jaapani sirbitera on valmistatud korrosioonikindlast terasest koos täiendava randiga, et suurendada mõõtmete stabiilsust. Käepide suurema ulatuse tagamiseks ja kergelt karestatud pind käepidemel ohutuks käsitsemiseks. Muru või heinasirp. Sirp peenetele kõrrelistele ja õrnadele ürtidele. Kahekihilise õhukese lõike teraga. Damaskuse terasest sirp. Selle mitmekordselt valditud damaskuse terasest sirbi võimast tera lõikab vaevata läbi sitke rohu ja umbrohu. Kvaliteetsest terasest valmistatud tööriistu saab kiiresti ja vähese vaevaga uuesti teritada. Näitame teile, kuidas meie teritame oma sirpe. Traathari ja lihvimispaber suurema mustuse ja rooste eemaldamiseks. Erinevate karedustega lihvimiskivid. Ilma hammasteta sirpide teritamiseks jämeda ja peeneteraline teemantteritaja ja poolkuu teemantteritaja hammastega sirpide jaoks. Kasutame mitte roostevabade sirpide lõiketeral universaalõli ja sirbi varrel linaõli. Alustame esimese sirbi teritamisega, milleks on muru heina sirp. Enne teritamist puhastame traatharjaga sirbi liigsest mustusest, et see ei segaks teritamisvahendite efektiivsust. Samuti tuleb eemaldada ka suurem roostekiht, milleks võib kasutada tavalist liivapaberit. Kuna meie sirbi ots on kõver kivist saadud löögist, kasutame haamrit, et see jälle sirgeks lüüa. Hammasteta sirbi teritamiseks näitame 3 erinevat viisi. Kõik lihvimiskivid peaksid olema enne kasutust 5–10 minutit vees leotatud. Kasutame algul suurema ja hiljem väiksema karedusega lihvimiskivi. Väikseid ringikujulisi liigutusi tehes teritame kogu lõikeserva. Pealtpoolt teritades hoiame lihvimiskivi nurga all ja tagumisel pool ilma nurgata. Võime paigutada lihvimiskivi fiksaatoriga libisemise vastase mati peale. Sel juhul teritame liigutades hoopis sirpi, mitte lihvimiskivi. Surve lõikeserval jaotame 4 osaks, et tera oleks ühtlaselt teritatud. Lõikeserva eesmist poolt lükkame ühes suunas nurga all ja tagumist poolt lihvimiskivi tasapinnaga ühtlaselt ilma nurgata. Mobiilseks ja kiiremaks terituseks kasutame peeneteralist ja jämedateralist teemantteritajat. Esmalt kasutame jämedateralist ja seejärel peeneteralist. Tera on vaja enne kasutust ka niisutada. Eespool hoiame ja lükkame teritajat nurga all lõikeserva otsa suunas. Tagapool tõmbame teritajat tasapinnas lõikeservaga enda suunas. Damaskuse terases sirbi teritamisel kehtivad samad etapid. Küll aga on damaskuse terases sirbi lõiketera mõlemalt poolt kaldenurgaga. Eelnevalt läbi võetud etappidest erineb hammastega sirbil ainult teritamine. Ka hammastega sirp tuleb puhastada mustusest ja roostest ning kõvera otsa korral see sirgeks saada. See on poolkuu luisk diamant. Poolkuu teemantteritajaga tuleb igat hammast lükata nurga all 3 korda eest taha. Ja Matean, siinä on paljon hampaat. Oleme sirpide teritamisega jõudnud ühele poole. Alles on jäänud mitte roostevabade lõiketerade õlitamine universaalõliga ja linaõliga sirpide käepidemete katmine. Kui aiatöös saab nauding, on selle taga head tööriistad. Häid aiatööriistu iseloomustavad maksimaalne teravus ja kasutusiga, ergonoomika ja esteetika, hoolduse lihtsus, vastupidavus ja töökindlus.